learningphrases.com Mening YouTube kanalimga obuna bo'ling. Ko'rinishing betakror. Sa näet imeilus välja. Sa näet imeilus välja. Sa näet imeilus välja. Minge sinin uslubin yokadı. Mulle meeldib su stiil. Mulle meeldib su stiil. Mulle meeldib su stiil. Sen o'zing bilan faxrlanishing lozim. Sa peaksid olema uhke enda üle. Sa peaksid olema uhke enda üle. Sa peaksid olema uhke enda üle. Minge sinin munosabating yoqadi. Mulle meeldib su suhtumine. Mulle meeldib su suhtumine. Mulle meeldib su suhtumine. Sen ajoyib tinglovchi insonsan. Sa oled üli hea kuulaja. Sa oled üli hea kuulaja. Sa oled üli hea kuulaja. Minge sinin tabassumin yokadı. Mulle meeldib su naeratus. Mulle meeldib su naeratus. Mulle meeldib su naeratus. Sen ajoyib insonsan. Sa oled imeline. Sa oled imeline. Sa oled imeline. Minge sinin ismin yokadı. Mulle meeldib su nimi. Mulle meeldib su nimi. Mulle meeldib su nimi. Sinin ovozin ajoyib. Su hääl on vaimustav.
Su hääl on vaimustav. Su hääl on vaimustav. Menga sening ochiqliging yoqadi. Mulle meeldib su avatus. Mulle meeldib su avatus. Mulle meeldib su avatus. Sen chinakam kuchli insonsan. Sa oled väga tugev. Sa oled väga tugev. Sa oled väga tugev. Menga sening yangi soch turmaging yoqdi. Ma armastan su uut soengut. Ma armastan su uut soengut. Ma armastan su uut soengut. Sen menga umid bag'ishlaysan. Sa annad mulle lootust. Sa annad mulle lootust. Sa annad mulle lootust. Men sendagi jasoratga qoyil qolaman. Ma imetlen su julgust. Ma imetlen su julgust. Ma imetlen su julgust. Sen barchamiz uchun ilhom manbaisan. Sa oled inspiratsiooniks meile kõigile. Sa oled inspiratsiooniks meile kõigile. Sa oled inspiratsiooniks meile kõigile. Men sendagi haqgo'ylikni qadrlayman. Ma hindan su ausust. Ma hindan su ausust. Ma hindan su ausust. Sen qoyil maqom yumor hissiga egasan. Sul on üli hea huumorimeel. Sul on üli hea huumorimeel. Sul on
üli hea huumorimeel. Men seni taniganim omadim kelganidir. Mul on õnn sind tunda. Mul on õnn sind tunda. Mul on õnn sind tunda. Sendan juda yoqimli ifor taralyapti. Sa lõhnad väga hästi. Sa lõhnad väga hästi. Sa lõhnad väga hästi. Men tinmay sen haqingda o'ylayman. Ma ei suuda sinu peale mitte mõelda. Ma ei suuda sinu peale mitte mõelda. Ma ei suuda sinu peale mitte mõelda. Sen juda aqllisan. Sa oled nii tark. Sa oled nii tark. Sa oled nii tark. Menga sening yurishing yoqadi. Mulle meeldib su kõnnak. Mulle meeldib su kõnnak. Mulle meeldib su kõnnak. Sen doimgidek betakror ko'rinishga egasan. Sa näed võrratu välja nagu alati. Sa näed võrratu välja nagu alati. Sa näed võrratu välja nagu alati. Menga sening fikrlashing yoqadi. Mulle meeldib su mõte. Viis. Mulle meeldib su mõtte viis. Mulle meeldib su mõtte viis. Sen haqiqi dostsan. Sa oled tõeline sõber. Sa oled tõeline sõber. Sa oled tõeline sõber. Minge. Sendagi
energiya yoqadi. Mulle meeldib su energia. Mulle meeldib su energia. Mulle meeldib su energia. Sen barchamiz uchun juda yaxshi namunasan. Sa oled üli heaks eeskujuks meile kõigile. Sa oled üli heaks eeskujuks meile kõigile. Sa oled üli heaks eeskujuks meile kõigile. Menga sendagi ishonch yoqadi. Mulle meeldib su enesekindlus. Mulle meeldib su enesekindlus. Mulle meeldib su enesekindlus. Sen eng yaxshi g'oyalar egasisan. Sul on parimad ideed. Sul on parimad ideed. Sul on parimad ideed. Men sendagi tirishqoqlikka qoyil qolaman. Ma imetlen su visadust. Ma imetlen su visadust. Ma imetlen su visadust. Sen umuman betakror insonsan. Sa oled nii unikaalne. Sa oled nii unikaalne. Sa oled nii unikaalne. Men sening videolaringni sevaman. Ma armastan su videoid. Ma armastan su videoid. Ma armastan su videoid. Sen dar haqiqat takrorlanmas insonsan. Sa oled tõesti midagi erilist. Sa oled tõesti midagi erilist. Sa oled tõesti midagi erilist. Men seni sevib qoldim.
Ma olen sinusse armunud. Ma olen sinusse armunud. Ma olen sinusse armunud. Senden nur taraladı. Sa oled päikese kiir. Sa oled päikese kiir. Sa oled päikese kiir. Men sendagi spontanlikka qoyil olaman. Ma imetlen su spontaansust. Ma imetlen su spontaansust. Ma imetlen su spontaansust. Sen betakror güzelsan. Sa oled vastupandamatu. Sa oled vastupandamatu. Sa oled vastupandamatu. Menga sendagi shijoat yoqadi. Mulle meeldib su entusiasm. Mulle meeldib su entusiasm. Mulle meeldib su entusiasm. Sen kelajakni ko'ra olasan. Sa oled visionär. Sa oled visionär. Sa oled visionär. Men sendagi nekbinlikka qoyil qolaman. Ma imetlen su optimismi. Ma imetlen su optimismi. Ma imetlen su optimismi. Sen hoziroq quchoqlashga arziysan. Sa väärid ühte kallistust praegu. Sa väärid ühte kallistust praegu. Sa väärid ühte kallistust praegu. Men vaqtimni sen bilan o'tkazishdan chindan ham zavqlanaman. Ma tõsiselt naudin sinuga ajaveetmist.
Ma tõsiselt naudin sinuga ajaveetmist. Ma tõsiselt naudin sinuga ajaveetmist. Sen doim shunday yoqimtoysan. Sa oled alati nii tore. Sa oled alati nii tore. Sa oled alati nii tore. Minge sinin yangi poyabzalin yoqdi. Ma armastan su uusi jalanõusid. Ma armastan su uusi jalanõusid. Ma armastan su uusi jalanõusid. Sina oldingda yorqin kelajak kutmoqda. Sul on helge tulevik veel ees. Sul on helge tulevik veel ees. Sul on helge tulevik veel ees. Minge sinin ijodkorligin yoqadi. Ma armastan su loovust. Ma armastan su loovust. Ma armastan su loovust. Sen kuchli ayolsan. Sa oled võimas naine. Sa oled võimas naine. Sa oled võimas naine. Biz bir-birimizni topganimizdan juda xursandman. Mul on nii hea meel, et leidsime üksteise. Mul on nii hea meel, et leidsime üksteise. Mul on nii hea meel, et leidsime üksteise. Sen juda ham yoqimli erkaksan. Sa oled väga atraktiivne mees. Sa oled väga atraktiivne mees. Sa oled väga atraktiivne mees. Men seni ko'rganimdan juda baxtiyorman. Ma olen õnnelik, et sind näha sain. Ma olen õnnelik, et sind näha sain.
Ma olen õnnelik, et sind näha sain. Senin acayip komatin bor. Sul on imeline keha. Sul on imeline keha. Sul on imeline keha. Men senga rom bo'lganman. Ma imetlen sind. Ma imetlen sind. Ma imetlen sind. Ota onang sendan faxrlanishsa kerak. Su vanemad on kindlasti väga uhked sinu üle. Su vanemad on kindlasti väga uhked sinu üle. Su vanemad on kindlasti väga uhked sinu üle. Men senga ishonaman. Ma usaldan sind. Ma usaldan sind. Ma usaldan sind. Senin tabassumin meni doimo xursand qiladi. Su naeratus muudab mu alati õnnelikuks. Su naeratus muudab mu alati õnnelikuks. Su naeratus muudab mu alati õnnelikuks. Sen buni uddalashinga ishonaman. Ma tean, et sa suudad seda. Ma tean, et sa suudad seda. Ma tean, et sa suudad seda. Sen minin sevimli aktrisamsan. Sa oled mu lemmik näitleja. Sa oled mu lemmik näitleja. Sa oled mu lemmik näitleja. Minge sinin gapirishing yoqadi. Ma armastan su rääkimisviisi. Ma armastan su rääkimisviisi. Ma armastan su rääkimisviisi. Senin yaxshi inson degan noming bor.
Sul on hea inimese maine. Sul on hea inimese maine. Sul on hea inimese maine. Uchrashganimizdan juda ham baxtiyorman. Ma olen nii õnnelik, et me kohtusime. Ma olen nii õnnelik, et me kohtusime. Ma olen nii õnnelik, et me kohtusime. Sin dahshat körnasan. Sa näed fenomenaalne välja. Sa näed fenomenaalne välja. Sa näed fenomenaalne välja. Men sening retorik qobiliyatingga tan beraman. Ma imetlen su retoorilisi oskusi. Ma imetlen su retoorilisi oskusi. Ma imetlen su retoorilisi oskusi. Sen juda ham yaxshi insonsan. Sa oled nii lahke. Sa oled nii lahke. Sa oled nii lahke. Menga sening aktsenting yoqadi. Mulle meeldib su aktsent. Mulle meeldib su aktsent. Mulle meeldib su aktsent. Sening u köylakdagi ko'rinishing qoyilmaqom. Sa näed fantastiline välja selles kleidis. Sa näed fantastiline välja selles kleidis. Sa näed fantastiline välja selles kleidis. Mien. Sina sevaman. Ma armastan sind. Ma armastan sind. Ma armastan sind. Sen raqsga zo'r tushasan. Sa oled vinge tantsija. Sa oled vinge tantsija. Sa
Sa oled vinge tantsija. Men senge ishonaman. Ma usun sind. Ma usun sind. Ma usun sind. Sen yaxshi didga egasan. Sul on hea maitse. Sul on hea maitse. Sul on hea maitse. Men senge ishonch bildaraman. Ma usun sinusse. Ma usun sinusse. Ma usun sinusse. Sen nihoyatda iqtidorli qo'shiqchisan. Sa oled uskumatult andekas laulja. Sa oled uskumatult andekas laulja. Sa oled uskumatult andekas laulja. Men sendan faxrlanaman. Ma olen nii uhke sinu üle. Ma olen nii uhke sinu üle. Ma olen nii uhke sinu üle. Sen dünyadagi eng zo'r onasan. Sa oled parim ema maailmas. Sa oled parim ema maailmas. Sa oled parim ema maailmas. Men seni ko'rishni istayman. Ma tahan sind näha. Ma tahan sind näha. Ma tahan sind näha. Senin bahtin yuqumli. Su õnnelikkus on nakkav. Su õnnelikkus on nakkav. Su õnnelikkus on nakkav. Men seni quchoqlashni istayman. Ma tahan sinuga kaisutada.
Ma tahan sinuga kaisutada. Ma tahan sinuga kaisutada. Sen qoyil maqom otasan. Sa oled silmapaistev isa. Sa oled silmapaistev isa. Sa oled silmapaistev isa. Men senga yordam berishni istayman. Ma tahan sind aidata. Ma tahan sind aidata. Ma tahan sind aidata. Sen juda yoqimtoysan. Sa oled nii armas. Sa oled nii armas. Sa oled nii armas. Menga sening ko'zlaring yoqadi. Ma armastan su silmi. Ma armastan su silmi. Ma armastan su silmi. Sen juda kulgulisan. Sa oled nii naljakas. Sa oled nii naljakas. Sa oled nii naljakas. Seni o'pishni xohlayman. Ma tahan sind suudelda. Ma tahan sind suudelda. Ma tahan sind suudelda. Sen model bo'lishing kerak. Sa peaksid olema modell. Sa peaksid olema modell. Sa peaksid olema modell. Sen bilan ishlashni yaxshi ko'raman. Ma armastan sinuga koos töötamist. Ma armastan sinuga koos töötamist. Ma armastan sinuga koos töötamist. Sen atrofdagilarga
quvonch ulashasan. Sa tood rõõmu sind ümbritsevatele. Sa tood rõõmu sind ümbritsevatele. Sa tood rõõmu sind ümbritsevatele. Men seni baxtiyor qilishni istayman. Ma tahan sind õnnelikuks teha. Ma tahan sind õnnelikuks teha. Ma tahan sind õnnelikuks teha. Sen mening qahramonimsan. Sa oled mu kangelane. Sa oled mu kangelane. Sa oled mu kangelane. Men sen bilan turmush qurmoqchiman. Ma tahan sinuga abielluda. Ma tahan sinuga abielluda. Ma tahan sinuga abielluda. Sen juda ham maftun ko'rsan. Sa oled nii võluv. Sa oled nii võluv. Sa oled nii võluv. Men sen bilan yashashni xohlardim. Mulle meeldiks sinuga koos elada. Mulle meeldiks sinuga koos elada. Mulle meeldiks sinuga koos elada. Sen hayratlanarli insonsan. Sa oled hinge mattev. Sa oled hinge mattev. Sa oled hinge mattev. Men senga o'xshashni xohlayman. Ma tahan olla sinu moodi. Ma tahan olla sinu moodi. Ma tahan olla sinu moodi. Men sen bilan bo'lishni xohlayman. Ma tahan sinuga koos olla. Ma tahan sinuga koos olla. Ma
Ma tahan sinuga koos olla. Sen hayotim mazmunisan. Sa oled mu elu armastus. Sa oled mu elu armastus. Sa oled mu elu armastus. Sen büyük oktuvçisan. Sa oled imeline õpetaja. Sa oled imeline õpetaja. Sa oled imeline õpetaja. Men bilan gaplashganing uchun rahmat. Tänan, et minuga rääkisite. Tänan, et minuga rääkisite. Tänan, et minuga rääkisite. Qollab quvvatlaganing uchun rahmat. Tänan teid toetuse eest. Tänan teid toetuse eest. Tänan teid toetuse eest. Barcha yordaming uchun rahmat. Tänan teid kogu abi eest. Tänan teid kogu abi eest. Tänan teid kogu abi eest. Yoqimli gaplaring uchun rahmat. Tänan teid lahkete sõnade eest. Tänan teid lahkete sõnade eest. Tänan teid lahkete sõnade eest. Mening videoimni ko'rganing uchun rahmat. Aitäh teile, et vaatasite mu videot. Aitäh teile, et vaatasite mu videot. Aitäh teile, et vaatasite mu videot. learningphrases.com Mening YouTube kanalimga obuna bo'ling.